Ti ili ti badok ti maibilang nga Southern Gateway ti Ilocos Norte. Ngem iti baet a silulukat ti ridaw na amang sarabo kaditi bisita nga aggapo iti abagatan. Mariknamet ti panagbaba ti bilang di ti bisita. Kuna ti Tourism Office iti ili ana obserbaran da daytoy a panagbaliw sipud pa iti Lenten season. Nupay kasta kunada nga dadamet latta diti bumisbisita manipod iti bukod a probinsya, ngem nadlawanda tinabababa mapaslikan dagiti sumagmamano a pasdek negosyo. There is a significant change still, because unlike the previous years, here in our municipality, we had stalls and merchants and bibaba iti sales da compared to the last year. Ada dagiti sitwasyon nga bumabamet dagiti turista o nagbisita ka dagiti na dumaduma ka pasdek. But I don't know if nakagatag na siguro iti masapol dan when souvenirs na from other places. But there is a change in the income side of our merchants as well as our businesses. Mapapati at sitwasyon ket epekto pay laing ti global oil crisis. Tapnon saan unay ang madagsenan ti tourism sector na ipasigurado ti panakasistirda. We are trying our best to always facilitate as well as supervise our tourism stakeholders, our bangko operators, our floating cottages operators, our local delicacy manufacturers, our sellers, our tour guides here, local tour guides, especially in La Virgen Milagrosa, Cove and Beach and Chapel, which I always go there weekly, once a week or twice a week. I make it sure that every weekend I stay there to really facilitate and supervise and marami naman na pumupunta picnickers, but again they are locals. Iti panagturong mi ti border ti Ilocos Norte ken Ilocos Sur, nadanunan mi digiti sumagmamano turista. May sa daytoy kaditi paborito pagpicturan gapo iti napintas a disenyo ti arko. Nakasarsarita mi ditoy digiti agama ada Eugene ken Waben a nagmotor pay manipo DJ Manila. Kunada at tinawen a bisbisitain da iti probinsya, ngem dakkel tinagbaliwan na ita agundaway. Trinay na rin namin magmotor since mas mura kasi pag motor kaysa sa sasakyan eh. Oo. So mas practical ngayon. Tsaka hindi pa namin natatry kasi magmotor na puntahan to. So perfect opportunity rin siguro. Pangilan yun na po yung bisita sa Ilocos Norte? Actually yearly. Pero ito yung first time na nagmotor kami. Tapos kami dalawa. Usually kasi family kami. Binisita mi pa iti barangay Virgen Milagrosa no sa dinno nga isumet ti maysa a turturungan digiti deboto na ipatakder ditoy ti chapel nga addaan ti naidumdumang arkitekto na. Patukpay kaditi beach goers ti inflatable playground ken floating cottages. Iti kaadami ditoy addadamet digiti sumagmamano nga imay nagpapresko. Nupay kasta kun digiti bumarangay asaan nakaskaado ti bisita ita no maidasig idi napalabas atawen. Ado at iditaw na itay sir, ng tatangatang ka nanginamot ti krodon. So nga basi nga tana sir. Well, ma'am. Kit ano epekto ng ardete, ma'am, kadagiti aglalo giti at dati negosyo na dito eh. Nariga sir, no kadagitag negosyo sir. Kabayatan na saan laing at tourism sector iti adda nagbaliwan na, ngem ket di iti pay mapaspasungadan a Bado-Badok Festival. Kadagiti napalpalabas atawen, kuna ti Tourism Office nga agbayag ti mga aldaw ti selebrasyon, ngem ita, duwalaingen nga aldaw. Numan na pagbiit laing iti fiesta, patsyenda adakkel at tulong daytoy tapnon malag-anan tirik na digiti umili bayat ti panangsango da kaditi agdama problema. Even in the middle of this global pandemic or crisis, let's find ways to celebrate and to do merrymaking in the most simplest and the most frugal that we can do as Ilocanos. Mark Magdirila, Balitang Solid North.